Lalhai pahnina bung 17. Samari tluk thu le Israel sala ṭhuoia a um thu. Juda lal Ahaz kum 12 an lal kum chun, Ela naupa Hosea chu Israelhai chunga Samari khuoa chun an lal ṭan a, kum 9 an lal a. Chun Lalpa mithmua thil ṭha naw tak a thaw hlak a. Amiruokchu a hmaa Israel lalhai ang em chun a thaw naw a. Assuria lal Salmaneserin a hang run a. Chuongchun Hosea chu a siehlawa a um ta a, leiman dam a pek hlak a. Chun Assuria lal chun Hosea chun a phiruk thu a lo hriet a. Aigupta lal Soa kuoma mi a tir bawk a. Kum tina a pek hlak ang khan Assuria lal chu leiman chu a pek ta bawk si naw a. Chuleiin Assuria lal chun in tangna ina khuk pumin a khum ta a. Chuongchun Assuria lal chun ram po po chu a hrut suok vawng a. Samari khuoa chun a hang fe a, kum 3 sung an huol a. Hosea kum 9 an lal kum chun Assuria lal chun Samari khuo chu a lak a. Israel mihai chu Assuria rama chun a ṭhuoi a. Hala rama dam, Gozan rama Habor vadunga dam, Media mihai khuoa dam an umtir a. Chuong anga an umna san chu Israel thlahai chun Aigupta lal Pharaoh kuta mi, Aigupta rama inthoka ṭhuoi suoktu Lalpa an Pathien chunga thil an suksuol a, pathien danghai an pawisa lem a. Lalpan Israel thlahai hmaa a lo hnawt suok ta hnamhai thuruot le Israel lalhai thuruot anga an lo pawm tak lei a nih. Chun Israel thlahai chun Lalpa an Pathien chunga chun thil ṭha naw tak inrukin an thaw hlak a. An khuo po poa ralvengtuhai in insanga inthoka kul nei khuo chenin bawlhmunhai an siem a. Tlang insang tina le thing hring tin hnuoi hin lungphunhai phunin Asera dam an siem a. Bawlhmunhai po po chun Lalpan an hmaa a hnawt hmang tahai thaw dan ang khan rimtuihai an raw hlak a. Lalpa suklungsenna dingin thil suol tak an thaw bawk hlak a. Lalpan an kuoma, "Hieng ang hi thaw naw ro," a ti milimhai rawng an bawl hlak a. Lalpa chun, "Dan zawm dingin pi le puhai ka pek le ka siehlaw zawlneihai hmanga kan hriettir ang pei cheu chun in um dan suol hi nghatsan unla, ka thupekhai le ka thuruothai chu pawm ro," tiin Israelhai le Judahai chu zawlnei tin le hmu theitu tinhai chu hmangin an hriettir hlak a. Chuong sa khawm chun an pawm nuom naw a, an pi le pu, Lalpa an Pathien ring nuom nawhan an lulul an insuo angin an lulul an insuo ve a. Chun a thuruothai, an pi le puhai kuoma a thuthlunghai, an kuoma thu inhriettirhai chu an pawisa nuom naw a. Thil tep lo mei mei an pawm a, tep lo mei mei an hung ni ta a. An chungchang thua Lalpan, "Anni ang chun thaw naw ro," a lo ti ta. An kawl vela hnamhai thaw dan chu an lak ve naw a. Chun Lalpa an Pathien thupek po pohai chu an nghatsan a, bawngte lem sung pahni an siem a. Chun Asera an siem a, vana um po po khi an biek a, Baal rawng an bawl hlak. Chun an naupasalhai le an naunuhmeihai chu meia an inluttir a, aisan le dawi dam an ching a, Lalpa suklungsenna dingin a mithmua thil ṭha naw tak thaw dingin an inzawr a. Chuleiin Lalpa chu Israelhai chunga chun a lung a sen ta em em a, a mithmu phak nawa a sawn hmang dai ta a. Juda hnam chau naw chu a um an um ta naw a. Judahai khawm chun Lalpa an Pathien thupekhai chu an zawm naw a. Israelhan pawm thuruothai ang chun an um lem a. Chun Lalpan Israel thlahai hrim hrim chu a dit ta naw a, anni chu a sukrimsi a, a mithmu phak nawa a sawn hmang hma po chun rawktuhai kuta chun a pêk ta a. Israelhai chu David sunghai an nina chu a peipêk ta a. Chuongchun Nebat naupa Jeroboam kha lal dingin an siem a. Chun Jeroboam chun Israelhaiin Lalpa an zui chu a lo keipet a, thil suol nasatak an thawtir a. Chun Israel thlahai chun Jeroboam thil suksuolna ang po po chu an thaw ve a, an mâksan ngai hrim hrim naw a. Chuongchun Lalpain a zâwlneihai po po hmanga a lo hril ta anga, anni chu a hmu phâk nawa a sawn hmang hmakhat khan chu. Chuongchun Israelhai chu an rama inthawkin Assuria ramah an ṭhuoi ta a. Tu chen hin chutaka chun an la um ta zing a nih. Samaria hluo bit nawk thu. Chun Assuria lalin Babulon khuoa mihai, Kutha khuoa mihai, Ava khuoa mihai, Hamath khuoa mihai, Sepharvaim khuoa mihai a hung ṭhuoi a. Samari ram khuohai chun Israel thlahai hmun an hluotir a. Chuongchun Samari ram chu an hluo a, a khuohai chun an um ta a. Chuongchun chutaka an hang um hlim chun hieng hi a hung na: Lalpa an ṭi naw a. Chuongchun Lalpain anni lai chun sakeibakneihai a tir a, mi ṭhenkhathai an se a. Chuongchun Assuria lal kuoma chun, I hung sawn hnamhai, Samari ram khuo in hluotirhai hin hieng lai ram pathien biek dân hi an hriet ve naw a, chuleiin anni lai sakeibakneihai a tir ta a. Chun ngai ta, hieng lai ram pathien biek dân hi an hriet naw leiin a se hlak a nih, tiin an hril a. Chuongchun Assuria lal chun, Khataka sala in ṭhuoihai laia mi thiempu pakhat ṭhuoi unla, hung um ve sienla, chu rama pathien biek dân chu inchuktir raw se, tiin thu a pêk a. Chuongchun Samari rama inthawka an ṭhuoihai laia thiempu pakhat chu Bethel khuoah a va um a, Lalpa an ṭi dân ding an chuktir a. Nisienlakhawm hnam tin chun mani pathien seng an siem a, Samari mihaiin bawlhmun an lo siemhai chu hnam tinin mani umna khuo sengah an sie a. Babulon mihai chun Sukoth Benoth-ah an siem a. Chun Kut mihai chun Nergal an siem a. Chun Hamath mihai chun Asima an siem a. Sepharvaim mihai chun Sepharvaim hai pathien Adramelek le Anamelek hmingin an nauhai an raw hlak a. Chuongchun Lalpa chu an ṭi a, anni laia mi bawlhmun thiempuhai an insiem a, bawlhmun inahai chun mi an inthawi hlak a. Lalpa chu an ṭi a, nisienlakhawm an ṭhuoi suokna rama mihai thaw dân angin anni pathien rawng chu an bawl hlak a. Kha hmaa an thaw dân angin tu chen khawm hin an la thaw zing a nih. Lalpa chu an ṭi naw a. Lalpain Jakob thla Israel tia an bukhai kuomah, Pathien danghai chu ṭi naw unla, anni chu chibai buk naw inla, an rawng khawm bawl naw unla, an kuomah inthawi naw ro. Lalpa thilthawtheina nasatak le bân phar meua Aigupta rama inthawka ṭhuoi suoktu cheu, ama chu in ṭi lem ding a nih. Ama chu chibai in buk ding a nih. A kuomah in inthawi ding a nih. Chuongchun thuruot dam, rorel dam, dan dam, thupek dam a lo inziek pek ta cheu kha kumkhuoin in pawm zing ding a na, pathien danghai chu in ṭi ding a ni nawh. Chun in kuoma thu ka thlung hi in theinghil bawk ding a ni naw a, pathien danghai chu in ṭi ding a ni bawk nawh. Lalpa in Pathien ruok chu in ṭi ding a nih. Chuongchun in hmêlmahai po po kuta inthawk chun sansuok ka ti cheu a, tia thu a thlung a, an ta dinga Lalpa thupekhai, thuruot dam, rorel dam, dan siemhai chu an zawm bawk naw a. Iengtin khawmin an pawm nuom chuong naw a, kha hmaa an thaw dan angin an la thaw zing a. Chuongchun chuong hnamhai chun Lalpa chu ṭi chu an ṭi a, an milem siem fawmhai rawng khawm an bawl bawk a. Chuong ang bawkin an thlahai le an thlahai thla chen khawmin tu chen hin an pi le puhai thaw danin an la thaw zing a nih.